Today we will discuss about what is electron affinity and how we can define the electron affinity. Electron affinity, energy that occurs when an electron is added to a neutral atom in the gaseous state to form a negative ion, is called electron affinity. Example is here. ये एक न्यूट्रल एटम है, जब इसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड अप करते हैं तो वो नेगेटिव आयन बनाता है, इसको इलेक्ट्रॉन अफिनिटी कहते हैं. Delhi express the electron attachment energy, or also we can say that it is electron affinity. Negative del E. जब एक न्यूट्रल एटम में फर्स्ट इलेक्ट्रॉन ऐड अप होता है तो वो तब एनर्जी इवॉल्व होती है. इस प्रोसेस को हम एक्सोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं और इसमें इलेक्ट्रॉन अफिनिटी जो होती है हमारी वो नेगेटिव साइन के साथ एक्सप्रेस्ड होती है. When we add first electron to a neutral atom, then it will call the first electron affinity. Second electron affinity we can define as second electron affinity of element is defined as the amount of energy required to add one more electron to its mononegative anion to form di-negative anion. The addition of second electron to uninegative ion is an endothermic process. हमारी फर्स्ट आयनाइजेशन के एनर्जी जो होती है वो हमारी एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है, लेकिन जब हम यूनी पॉजिटिव नेगेटिव एनायन में एक और एटम इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो इसको हम बोलते हैं एंडोथर्मिक प्रोसेस. The addition of second electron to uninegative ion is an endothermic process. Now we will discuss about factors affecting of electron affinity. First one is nuclear charge. What will be the effect of nuclear charge on the electron affinity? More the nuclear charge of the atom, more strongly will it attract additional electron. Therefore, electron affinity increases as the nuclear charge increases. न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करने से इलेक्ट्रॉन अफिनिटी इंक्रीज हो जाती है. नाउ विल डिस्कस अबाउट एटॉमिक साइज. व्हाट विल बी द इफेक्ट ऑफ एटॉमिक साइज ऑन द इलेक्ट्रॉन अफिनिटी. The smaller the size of atom, smaller will be the distance between the extra electron and the nucleus. Therefore, we can define as electrostatic force of attraction will be more and the electron affinity will be higher. Now we will discuss about electronic configuration. What will be the effect of electronic configuration on the electron affinity? Atoms having stable electronic configuration, those having completely filled or half-filled outer orbitals, do not show much tendency to add extra electron, so have either zero or very low electron affinities. कल हमने डिस्कस किया था कि अगर हमारे हाफ फील्ड या फुल फील्ड हो आयनाइजेशन एनर्जी में तो वो स्टेबल होते हैं. इसी तरह अगर हमारा इलेक्ट्रॉन अफिनिटी में हैविंग कम्प्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल्स, अगर हमारे इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन में हमारे ऑर्बिटल जो हैं वो कम्प्लीटली फिल्ड हैं या हाफ फिल्ड हैं तो वो टेंडेंसी शो नहीं करते कि वो एक्स्ट्रा
इलेक्ट्रॉन ऐड कर सकें। सो हैव आइदर ज़ीरो और वेरी लो इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज़, इसीलिए हम कहते हैं कि इनकी ज़ीरो या वेरी लो इलेक्ट्रॉन अफिनिटीज़ होती हैं। नाउ विल डिस्कस अबाउट द पीरियोडिक ट्रेंड्स। Here I give the electron affinities. Blue color elements have the electron affinities less than 0, and then green color having the electron affinities 0 to 100, yellowish color 100 to 200, red color elements having the electron affinities 200 to 300, and this one having the electron affinities greater than 300. Periodic trends. Electron affinity values generally increases on moving left to right in a period. Ionization energy, electron affinity and electron activity generally increases on moving left to right in a period. Electron affinities undergo a general decrease on a group. Electron affinities top to bottom in a group decreases. Electron affinity is usually exothermic. Electron affinity can be obtained by using Born-Haber cycle. In general, electron affinity becomes more exothermic as you go from left to right in a period. The first occur between group first A and second A. Added electron must go in p orbital, not s orbital. Electron is furthermore from nucleus and feels repulsion from s electrons. First or second columns you can see here. Now we'll discuss about the main group elements S and P. An S block element has low ionization energy. Outer electron can easily be lost. Group 1 form +1 ions. Group 2 form +2 ions. An S block element is likely to be a reactive metal. हमें पता है कि हमारे S block में first group of elements in the periodic table are the alkali metals, and second group of the periodic table is called the alkaline earth metals. But the right hand side of the periodic table are the p block elements, and all these elements are non-metals. Elements on the left have low enough ionization energies to be metallic but higher than the s block elements, and so are less reactive. Elements on the right have high electron affinities, tend to gain electrons to form closed shell ions. All this discussion is about the electron affinities. Now we'll discuss about the electron activity and what will be the factor affecting of electron activity.
How we can define the electronegatiivity? The relative tendency of a bonded atom in a molecule to attract the shared pair electrons toward itself is called electronegativity. Introduction about the electronegativity is a chemical property that describes the ability of an atom to attract electrons towards itself is called electronegativity. Now we'll discuss about the factors affecting. First one is atomic size. As the size of the atom decreases, it has greater tendency to attract the bonding electrons towards itself. Therefore, smaller atoms have higher electronegativity value than the larger ones. अगर हमारे पास एटम स्मॉलर इन साइज है तो उसकी टेंडेंसी जो है वो ज़्यादा होगी कि वो अट्रैक्ट करे शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को. Then second one is that what will be the effect of ionization energy and electron affinity. Higher ionization energy and electron affinity lead to higher electronegativity. अगर हमारी आयनाइजेशन एनर्जी और इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज़्यादा होगी तो हमारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा होगी. नंबर एंड नेचर ऑफ एटम्स. The important point in electronegativity is that electronegativity depend on the structure of the atom and the number and the kind of atom with which it may combine. So we can say the effect of number and nature of atoms. The electronegativity depends on the number and nature of atoms bonded to it. Third one is that type of hybridization. The electronegativity increases with the increase in s character in the hybrid orbital. This is because the s orbitals being more near to the nucleus have greater tendency to attract the shared pair of electrons. देखिए हाइब्रिडाइजेशन हमारी जो होती है उसमें क्या होता है कि हम उसमें ऑर्बिटल्स हमारे होते हैं s, p, d एंड f. जो s ऑर्बिटल होता है उसमें न्यूक्लियस की अट्रैक्शन इलेक्ट्रॉन्स पे ज़्यादा होती है, यानी न्यूक्लियस का चार्ज जो है इलेक्ट्रॉन्स पे ज़्यादा होती है, अट्रैक्शन ज़्यादा होती है. नियर टू द न्यूक्लियस होता है हैव ग्रेटर टेंडेंसी टू अट्रैक्ट द शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो एस ऑर्बिटल के पास ग्रेटर टेंडेंसी होती है कि वो शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को खुद की तरफ अट्रैक्ट कर सके. लेकिन अगर हम एफ ऑर्बिटल को देखें तो उसके पास ऑलरेडी 14 इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं, तो उसके पास इतनी टेंडेंसी नहीं होती कि वो अट्रैक्ट कर सके शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को. सो वी कैन से दैट s orbitals have greater tendency to attract the shared pair of electrons towards itself as compared to f orbitals and p orbital. Now we will discuss about charge on the ion. A cation has high electronegativity while an anion has less. Cation have high electronegativity because of he have the tendency to attract the shared pair of electron towards itself due to positive ion. A cation high has high electronegativity while an anion has less electronegativity than its parent atom. A cation
with the higher positive charge is more electronegatividity, and an anion has less electronegatividity. Now we'll discuss about the trends of the periodic table. What will be the trend of electronegatividity in the periodic table? Another effect of electronegatividity is that number of inner shells. The atom with greater number of inner shells has less value of electronegatividity. If the atom have less number of inner shells, then it has the high value of electronegatividity. What will be the effect of trends of electronegatividity in a period, and what will be the effect of electronegatividity in a group? As the nuclear charge increases from going left to right in a period, because the electrons enter the same shell, the shielding is less effective. Thus, the increased nuclear charge attract the shared pair of electrons more strongly, resulting in higher electronegatividity from going left to right in a period. So simply and shortly we can say that electronegatividity in a period from left to right increases, and electronegatividity decreases from top to bottom in a group because the atomic size increases. The larger the size of the atom, the lesser the tendency to attract the shared pair of electrons. Now we'll discuss about the calculation of electronegatividity. The most commonly used method of calculation is that originally proposed by Pauling. This gives a dimensionless quantity, commonly referred to as the Pauling scale, on a relative scale running from 0.7 to 4.0, hydrogen value having in Pauling scale 2.2. Trend of electronegatividity you can see here in the periodic table. Electronegatividity increases in the periodic table in a period from left to right, but electronegatividity decreases in a group from top to bottom due to larger in size of the elements. What will be the effect of hybridization on the electronegatividity? The electronegatividity increases with the increase in s character in the hybrid orbital. This is because the s orbitals, being more near to the nucleus, have greater tendency to attract the shared pair of electrons. यहाँ पे हमारे दो कंसेप्ट आते हैं, एक आता है नंबर ऑफ इनर शेल्स, ठीक, और एक है हमारा हाइब्रिडाइजेशन.
जब हम इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन करते हैं तो क्या होता है, सबसे पहले हमारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो s ऑर्बिटल्स में जाते हैं, और s ऑर्बिटल में क्या होता है कि हमारा न्यूक्लियस जो होता है उसकी अट्रैक्शन इलेक्ट्रॉन्स के लिए ज़्यादा होती है। ठीक, देखें अगर एक न्यूक्लियस की टेंडेंसी है कि वो इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक, तो वो क्या करेगा, उसके अंदर टेंडेंसी होगी कि वो किसी अदर एलिमेंट या एटम का इलेक्ट्रॉन पेयर जो है वो अट्रैक्ट करे खुद की तरफ। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी increases the s character in the hybrid orbital. This is because the s orbital being more near to the nucleus have greater tendency to attract the shared pair of electrons as compared to s orbital, as compared to p orbital, as compared to d orbital, and as compared to f orbital, because p orbital, d orbital and f orbital already have lot amount of electrons। देखें f ऑर्बिटल्स में हमारे 14 इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी होती है, और d में 10 की होती है, p में 6 की होती है, लेकिन सबसे कम टेंडेंसी जो होती है वो होती है s ऑर्बिटल की। और s ऑर्बिटल में क्या होता है कि न्यूक्लियस की अट्रैक्शन जो होती है वो इलेक्ट्रॉन्स पे ज़्यादा होती है, इसीलिए हम कहते हैं कि s ऑर्बिटल बीइंग मोर नियर टू द न्यूक्लियस हैव ग्रेटर टेंडेंसी टू अट्रैक्ट द शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि s ऑर्बिटल हैव द हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू as compared to p orbitals, as compared to f orbitals and as compared to d orbitals। और यहाँ पे एक और कंसेप्ट आता है नंबर ऑफ इनर शेल्स। नंबर, व्हाट विल बी द नंबर ऑफ इनर शेल्स? द एटम विद ग्रेटर नंबर ऑफ इनर शेल्स, वो एटम जिसके पास ग्रेटर नंबर ऑफ इनर शेल्स है, लाइक f orbital have the greater number of inner shells as compared to p and d. That's why the atom with greater number of inner shells has less value of electronegativity, and the atom have small number of inner shells has high value of electronegativity।